Oi, Mat. Hah? Aku kemarin ni ketemu cewek cantik nian kau. Lapang kau, pacak lah malam ini ngerogoh. Ih, kau kiro iwak pacak dirogoh? Dasar decis kalengan. Eh, sumbu kompor. Weh, tambah lagi tu. Payu. Payu. Oi, pentol korek. Payu melok aku. Nah, nah, itu. Oh my God. Oh no. Oh yes. Mereka tertangkap. Aku harus menyelamatkan teman-teman kecilku. Tapi bagaimana ya? Ayo, berpikir, berpikir, Darto, berpikir. Jalan tepat, aduh, jalan tepat. Aku harus cari solusi. Oi, Nyai, kami nak diapoi? Jangan banyak tanyo, itu urusan aku. Woi, kasar mulut kau ini, Nyai, camplas. Iyo. Sudahlah, aku punyo pantun buat kalian. Laju lah. Jangan galak ngomongi wong kasar. Cancel. Mangkonyo banyak makan kelapo. Artinyo? Nyai Beda nak pergi dulu ke pasar, kalian beduo nak nitip apo? Nyai, aku nak nitip cenil be, Nyai. Tapi banyak gulo merahnyo, eh. Ngomong mana? Kalau aku sikok wae, sikok wae pesen aku. Eh, sikok wae pesen aku, Nyai. Kau tu belaki lah. Iyo. Bedebah kalian, dak sudah lagi ngakui kalian. Di mano lah Nyai Beda naruh budak duo ikok itu, eh? Apo di pasar modern? Apo di hutan? Ai, caknyo boboknyo di situ. Oi, Mat, Darto, kamu dak apo? Palak kau dak apo? Iyo, kami lemas, letih, lulai. Pacuk lulai. Oi, kau kiro ejakulasi dini? Pacak sensor dikit aku. Oi, dah. Ayo, Mat, kito langsung ke sano. Tok, ayo. Ayo, ayo. Ayo, Roy. Awas ni aku, Roy. Ayo, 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 cepet dikit. Ayo, cepet dikit, Tok. Awas aku ni. Oi, tunggu aku, oi. Oi. Damai di atas tribun. Perkenalkan, aku adalah Yai Sabun. Ya, ya, ya. Ya, ya. Tok! Ya, ya.